Mes chers compatriotes, bonsoir. Nou pe viv dan enn vre kosmar. Nou pei pe pas dan enn sitiasion ki zame nou'nn trouve avan. E nou kone ki ena boukou dimoun pe mor e le nonb bann fami ki pe pas dan bann troma extraordiner pe ogmante. Gouvernman nepli kapav protez ou. Zot inn fini pran zot bann desizion e zot inn fini fer ou konpran ki aster zot pa pou konsider okenn lockdown, ke se swa parsiel oubien full lockdown, e lasenn de transmisibilite di viris dan nou pei pa pou redwir par enn aksion gouvernmantal pou anpes sa kontigne propaze e anpes le nonb de mor dan nou pei. Dan enn sitiasion koumsa, nou bizin poz nou lakestion, ki lapopilasion bizin fer? Parski kan ou'nn vote, ou'nn met zot laba, sete sirtou pou protez ou, pou protez ou fami, protez gran dimoun dan ou lakaz, protez zanfan dan ou lakaz. Me zot, zot inn desid pou fer otreman. E zot bann mezir ki zot pe pran, li pa pou anpes lasitiasion dezenere. E kot nou ete la zordi, nou poz nou lakestion, me ki finalite divan, ki pou arive divan? Si kontigne koumsa, dan 3 mwa, dan 6 mwa, dan 1 an, nou kone ki le nonb de viris ki pe propaze pou kontigne, nou kone konbien dimoun pou kontigne mor, e finalman, seki pou arive, ou pou ariv dan enn sitiasion dan Moris, kot pou ena dimoun ki gagn sa viris la, e li'nn recover, avek enn lot kategori dimoun ki gagn sa viris la, e li'nn desede, li'nn mor. Ki vedir pou ena zis de kalite dimoun, dimoun ki'nn recover, ki'nn bien, e dimoun ki inn desede, inn mor. Enn gouvernman pa kapav les enn sitiasion koumsa. Me selman zot pe desid pou fer koumsa. Lapopilasion aster bizin pran enn desizion. Kouma nou pou fer, nou, pou nou anpes sa transmisibilite la kontigne dan enn fason kot li pou kontigne pran lavi dimoun dan nou lakaz, nou fami, nou gran dimoun, nou zanfan e tou nou bann pros? Ena enn sel fason. Nou bizin oto-izole. Nou bizin par noumem aster desid pou al dan self-isolation dan lamezir di posib. Si nou trouve ki nou kapav pa bizin sort deor, pa bizin al fer bann tourne initil, nou bizin res nou lakaz. Ena dimoun kapav pran konze res lakaz. Ena dimoun kapav koz ek so bann anplwayer pou ki met so sistem pou li travay depi lakaz, work from home. Nou bizin fer de sort ki nou diminie pou enn peryod 2 semenn, 3 semenn, avan ki nou ariv dan sa peryod Nwel, lane, nou pou bizin anpes sa transmisibilite la, pou ki dimoun nepli propaz viris la, sa kantite la, e nonb de mor diminie. Alor, mo fer enn apel a ou. Gouvernman pa pe protez ou. Ou bizin protez oumem. Ou bizin protez ou fami, ou bizin protez ou zanfan, ou bizin protez ou gran dimoun. Self-isolate. Oto-izol oumem. Dan lamezir di posib. Si ou pe oblize sorti pou ou al travay, ou ale, ou retourne, ou rant dan ou lakaz, ou pa resorti pou nanye. Si ou ena pou al aste enn manze, ou ena pou aste enn zafer, ou aste ou zafer, ou retourn ou lakaz, ou res dan ou lakaz. Diminie tou kontak imin, fizik ki ou kapav pou pa les sa viris la propaze dan nou pei e diminie le nonb dimoun ki pe desede. Se lasel solision, mes chers compatriotes. Kan gouvernman pa pran aksion, lapopilasion bizin protez limem. E mo pe redir ou, sel solision, se oto-izol oumem dan lamezir di posib. Zot vini, zot vinn dir ou sel solision vaksinasion. Mo ti dir ou sa. Mem kan tou dimoun fini vaksine osi, ou ena varyan, ou pou ena bann nouvo zafer ki pa pou anpes sa viris la kontigne rant dan lekor dimoun e touy dimoun dan nou pei. Vaksinasion, sete zame lasel solision. Lavaksinasion anpes dimoun gagn sa dan enn form for, nou tou kone, li bon, me selman li pa sel solision. Parski, kan ou pou get le nonb de varyan ki pe gagne dan nou pei zordi, be vaksin ki'nn donn ou, li pa adres sa bann varyan la. Deziem zafer mo pou dir ou, mo ti fer enn video, mo ti explik ou ki sa vaksin la dan ou lekor, li pou dan enn dire tanporer. Li pa enn dire indefini. Gouvernman la kone sa, ki bann vaksin ki nou'nn fer, normalman, li kapav tini ziska 6 a 9 mwa dan ou lekor. Alon dir ena vaksin kapav tini ziska 12 mwa. Me ou ti pou bizin refer mem. Zordi pe dir ou al fer booster dose, ouswa pe apel sa trwaziem doz. Ou bizin al fer, me selman li pa pou dire toultan dan ou lekor. Ou pou bizin refer ankor apre. Akoz sa, vaksinasion, se pa sel solision. La, ou bizin diminie transmisibilite e sa viris la propaze. Si ou'nn fer de doz Sinopharm, e zordi dir ou fer enn trwaziem doz Sinopharm, petet li pou donn ou enn proteksion pou 6 mwa, me li pa anpes ou gagn viris, li pa anpes ou pas viris la. Dezieman, si ou'nn fer de doz Sinopharm, zordi dir ou al fer Johnson. Se enn nouvo vaksin. De doz Sinopharm, aster ou pe pran full doz de Johnson Johnson. Li pou tini kapav enn 9 mwa, enn 12 mwa. Me ankor enn fwa, li pa pou anpes ou gagn viris. Li pa pou anpes ou pas viris la. Ki vedir ki si nou anvi anpes viris propaze e nou kas sa senn de transmisibilite la, nou oblize noumem, par noumem pran desizion aster, parski gouvernman pa pe kapav pran desizion pou nou, al izol nou. Anpes amenn sa viris la dan nou lakaz, protez gran dimoun dan nou lakaz, protez zanfan dan nou lakaz, protez noumem. E se zis par enn oto-izolman ki nou kapav kas sa senn de transmisibilite la, sa vites ki sa pe transmet dan nou pei la, e sa vites ki pe fer bann dimoun mor e nou sistem lopital inn kras, parski tro boukou dimoun pe vinn lopital dan enn tigit letan e pa pe kapav donn servis ki bizin, dapre bann norm ki bizin, parski bann la osi esoufle, bann la osi pa pe kapav rann lapel. E nou bizin konpran zot, zot pe fer tou seki zot kapav. Mes chers compatriotes, mo pe repas ou mo mesaz, boukou dimoun inn dir mwa ki bizin fer. Mo pe dir ou, mo trouve ki zordi, la sel solision pou les Mauriciens, les Mauriciennes, se loto-izolman, self-isolate. Mem ou pa ankor gagn viris la, ou bizin self-isolate. Parski lerla ou pou kas sa senn transmisibilite la, lerla ou kapav ede pou redwir le nomb de mor dan nou pei. Mes chers compatriotes, mo bien, bien tris avek tou seki pe arive dan lepei. Mo sagrin parski nou ena bann dimoun ki pa pe kapav pran desizion kan pe bizin pran, kouma bizin pran. E mo kone ki ti kapav fer boukou plis si ti pran bann desizion a tan, an term aste medikaman kan bizin, an term pran bann desizion kourazez an seki konsern le kote ekonomik dan kote, le kote saniter de lot kote. Me seki pli inportan, mo pe dir ou, enn gouvernman, li bizin anpes so popilasion al dan enn soufrans, dan enn mizer, anpes so popilasion vinn dan enn danze. Isi, olie tir lapopilasion dan seki nou apel harm's way, setadir met lapopilasion or de enn sertenn danze, bann desizion ki pe pran se pe fer dimoun pas dan enn kalver. Me sitiasion la pa pou kontigne dire. Zot pa pou laba pou boukou letan. Mo'nn koz lor neglizans kriminel. Zot pou rann kont pou sa bann neglizans kriminel la. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet ou enn tre bonn sware e mo espere ki tou rant dan lord dan nou pei par lagras de Die. Mersi boukou.